Biasa na ka tu kota ta ina dengan itu. Na bulan nani dau to. Baina taere na alai di ona ya lu malolo ya. Satu, dua, tiga. Oke. Tarik, tarik, tarik. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Iya de, tu langsung bagi alen de teknik penolen de toko tapi san yung sana matana. Dua, tiga. Dua, tiga. Satu, he. Dua, tiga. Dua, tiga. Tiga. Barkada Polsat to, anu, mebani na Polsat. Na Polsat. To ulang plastik. Ande, na kira-kira kondi. Barkada plastik ini na. Tahu tadi plastik. Oh, ayo, ayo. Tahan itu lah. Ya. Oh. Oh. Rokko dipatang ke malomo-lomo. Lambe den buase na rembo. Oke, den puta ko pada pa ninna ba tulak soba dia ba de tapi sarokko. Anu nomor kisah sokan. Apa sih tamu ren lampa sih? Ya, dako, Pak. Saya mau lagi dako, dako, dako. Dua, tiga. Dua, tiga. Kalau nek buku dah. Dua, tiga. Dua, tiga. Dua, tiga. Dua, tiga. Tarik, tarik, tarik. Tiga. Tiga. Satu, dua, tiga. Tiga. Irosan di pitana. Ke ditarik pi kumua, na tarik ya. Pasang tona. Pasang tona. Inde la Pong Messi le. Pong Messi le. Weh. Nadaga Maria Pong Messi le. Weh. Satu, dua, tiga, kata tarik. Kata tarik. Mai, mai keluar. Lagi keras itu. Dua, tiga. Karena sangat susah, kembali ada lupa, anu, kali dah. Ya kan ada apa? Somba namanya, dicek. Barangnya tuh geser kok apa? Dalam ada harap. Batu. Apa? Nah, tak boleh dekat siapa lo? Itu pergi, lah, apa nanti?